Eelmine aasta me ostsime jaanipäevaks piletid Malagasse, aga tuli koroona ja me ei saanud sinna minna. Me seda villat kunagi ära ei canceldanud ja nüüd ongi kätte jõudnud aeg, kus tuleb jälle jaanipäev. Meie kõigi ninades on surgitud ja me saame minna lennuki peale. Kuidas me sinna saame? Plaan oli lihtne. Me sõidame kõigepealt autoga Riiga ja siis läheme Riia lennujaama ja läheme sealt edasi juba Hispaaniasse. See on Hispaania vlog osa 1. 2 months now that we've been on the road, 10,000 miles, but we're finally home. And I don't even mind all the clothes on the floor, because in 2 weeks time we'll be traveling some more. And our neighbors all probably forgot we exist. Mailboxes. Me tulime 2 tundi varem ja me oleme esimesed meie sõpradest praegu. Meil on umbes 1,5 tundi veel lennuni ja me hakkame nüüd süüa otsima endale siit kuskilt, sest et viimati me sõime alles hommikul. No nii, meil oli väike plaanide muutus. Me lähen sööma, sest et siin on igal pool sellised hullud järjekorrad ja me võtsime lihtsalt mingi snäki ja siis lennuki peal me sööme. Lend kestab meil kuskil 4 tundi. I wouldn't trade it for anything, no. I wouldn't trade it for anything, no. I wouldn't trade it for anything. Hakkame lendama. No nii, meil sai lennusõit läbi ja nüüd me otsime siin parklas endal autot. Tere hommikust! Meil on juba järgmine päev ja ma ei filminud eile sellepärast, et mu sai lihtsalt kaameraku tühjaks. Ma tahan teile natuke seda ümbrust näidata siin, sest et siin on nii ägedad mäed ja siin on kõik nii äge. Me oleme siukse mäe peal veits. Oota, ma räägin kohe edasi. Mulle väga see koht meeldib, nagu vaata lihtsalt seda. Nagu kui me keeramegi veel. Siin on igal pool lihtsalt mega vaated. Täiesti haige. Meil on väga suur villa. Meil on tegelikult niimoodi, et meil on see villa ja siis me tuleme siit trepist alla. Ja siin on veel üks eraldi apartment, kus veel mõned meie sõbrad magavad. Vaata lihtsalt siit aknast välja. Imeline, kus see kohti käib. Aga nüüd lähme ujuma. No nii, lõunasöök on söödud, terve päev oleme basseinis praegu olnud ja pingsi mängisime veidi. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma lähen veits filmin, käin siin meie villaalast väljas ja ma kuulsin, et kuskil on mingi välijõusaal. Tahaks näiteks seda minna vaatama ja vaatame, mida me siin näeme. Ma ei eksi, siis ma leidsin praegu selle välijõusaali. Seal jalutades oli väga chill ja meist ei tulnud peaaegu mitte keegi mööda. Ja see küla andis mulle väga rahuliku ja mõnusa mulje. No nii, me lähme nüüd siit põhiteest kõrvale. Siin on mingi pisike tee.
ma räägin veidi meie plaanidest, mis meil on siin olnud. Meil on kindlasti plaanis kolmapäeval, täna on pühapäev, minna ühele matkale, mis on sükese mäe külje peal, mis on 100 aastat vana rada, aga see renoveeriti hiljuti ja siis nüüd sinna oodatakse jälle külastajaid, oleks vist õigem öelda. Ja peale selle on meil plaanis ka minna sinna igasugustesse randadesse, sinna sama linna. Nii et mul on siuke tunne, et tuleb päris tore nädal. Raudselt. Nii. See linn Mihas, kuhu me täna õhtul plaanisime minna, asub meie villast vaid 750 meetri kaugusel, kuid terve tee on vaja mäest üles kõmpida. Üles. Kas me olemegi kohal? Kas see ongi see, mida me otsinud oleme? No mis vaatamisväärsus siin on? See, kui sa enam ei taha tagasi ei taha minna, vaata. Siis on otse tee. Vau, imeline loodus. Vau, lind. Ja pärast graatsilist liigutust jõudsime me Mihasesse. Mihas on valge linn, mis asub 430 meetri kõrgusel Sierra de Mias mägedes. Mihases elab üle 80 000 elaniku, kellest 35 000 on välismaalased ja nendest 15 000 pärineb Suurbritanniast. Linna pindala on 147 ruutkilomeetrit. Seal on kohalikke ajaloomuuseume ja palju suveniiripoode. Ütle midagi siirast. Ei. See või? Kas see ei ole, kus see põhipilt oli tehtud või? See, mis esse anna, vaata, kui sa Google searchid, see on jumala see. Ja mul oli isegi seekord õigus. Nüüd me siin natuke kõndisime ja me mõtlesin, et me istuks kuhugi maha, prooviks mingit sööke, jooke ja chilliks veel, sest et seda me pole piisavalt veel teinud. Kuule, mul on nüüd suva need French fries. Nii, me võtame nüüd seda, mis me seal poes enne ostsime. Jumala head ju. Oota, nüüd magama. Noh, sul ei ole pilti vaja või? Miks? On küll. Kuidas sa siis enda lastele näitad seda? Ma ütlen mingi ise. Ma ei tea, kas me võime siit. See oli tark tegu praegu.